say anything that I don't like about you. You will think of me, and I'll get bored with you and feel trapped, because that's what happens with me. Okay. Okay. I can't say anything that I don't like about you. I can't say anything that I don't like about you. I can't say anything that I don't like about you. say anything that I don't like about you. You will think of things, and I'll get bored with you and feel trapped because that's what happens with me. Okay. Okay. I can't say anything that I don't like about you. I can't say anything that I don't like about you. Wait. What? I don't know. What do you want, Joel? No, I want you to wait for just a while. Okay. Really? I'm not a concept, Joel. I'm just a fucked up girl who's looking for my own peace of mind. I can't say anything that I don't like about you. Okay. can't see anything that I don't like.